tygodnia poświęconego poetom polskim dzieci z edukacji wczesnoszkolnej przygotowały recytację. Posłuchajcie. Władysław Bełski. Władysław Piast urodził się 17 października 1847 w Warszawie. Zmarł 29 stycznia 1913 w Lwowie. Polski poeta neoromantyczny, piszący w duchu patriotycznym, nazywany pierwszym polskości, publicysta, animator życia kulturalnego, oświatowego i prasowego. Współzałożyciel polskiej organizacji Oświatowej Marsz Polska. Wiele jego wierszy pisanych w tonie patriotycznym wychowawcy było adresowane do polskiej młodzieży i dzieci. Z noty: kardynale, co kochać, czym będę, legenda o garści ziemi, polskiej marsz skatów, modlitwa za ojczyznę, po celu Polska, polska mowa, ziemia, rodzina. Jest autorem słynnego wiersza napisanego w 1900 roku. Wezwanie wiary dziecięce polskiego, katechizm polskiego dziecka zaczynającego się słowami: to ty jesteś, Polak mały, jaki znak twój, Boże biały. Polak mały, jaki znak twój, Boże biały, czy ty mieszkasz między swymi, w jakim kraju, w polskiej ziemi, czy ta ziemia moja ojczyzną, czy zdobyta krwią i blizną, czy ją kochasz, kochasz, a w co wierzysz, Polska wierzę. Anioł, kiedy modlisz się, kochane dziecię, to biały anioł cieszy się z ciebie i dobrze tobie będzie na świecie, bo błogosławi cię Pan Bóg w niebie. Ale gdy skrynomny, to łzy mu lecą, anioł się smuci i Pan Bóg smuci, a już źle temu, droga dziecino, kogo anioł Boży porzuci. Więc bądź posłuszny przez cały dzionek, by się nie smucił aniołek biały. Kim też ja będę? Nieraz, gdy sobie w kątku usiądę, to myślę o tym, kim też ja będę. Trudno się zawsze trzymać mamusi, bo każdy człowiek sobą być musi, więc może będę dzielnym ułanem lub w cichej wiosce skromnym kapłanem. Może też inną pójdę kolejką, będę malarzem jak nasz Matejko, a może i to sobie zdobędę, że ziemię ojców uprawiać będę. Lecz jakimkolwiek będę iść szlakiem, zawsze zostanę dobrym Polakiem. Dziadka co rano dzień dobry składa tacie i mamie, lecz jakże często mała gromada, mówiąc to kłamie. Bo wy dziateczki pewnie nie wiecie, co jest w tym słowie, a słówko pojąć należy przecie, nim się je powie. Oto dzień dobry moi łaskawi, mówicie mamie, że nic z was serce nie zakrwawi, życzeń nie złamie. Że plon nauki w dniu tym bogaty główka zdobędzie, że żadne z dzieci mamy i taty smucić nie będzie. Że w dniu tym o figlach psocie myśleć przestaną dziadki, że dzień ten dobrym istocie zrobią dla ojca matki. Od dziś dzień dobry, zanim się powie, mam jedną tacie. Dziadki, pierw dobrze rozważcie w głowie, czy to trzymacie. Chore dziecina. Na łóżeczku chore dziecią leży. Twarz byle dziecka i ciężkie powieki. Lekarz bada bicie, puls mierzy i przeróżne zapisuje leki. Ojciec stworzyny o zdrowie dziecięcia pieści się z niem i tryska najczuje. Niańka z płaczem do swego objęcia wygamiona pieszczotką swą tuje. A cóż matka o dzieci, czyż wiecie, jak byle jej serce zamknięte. Ona Bogu oddaje swe dzieci, Maria Boga poraduje święta. Ona utworzy opieka Boża, czuwać będzie nad niem do ostatka. A choć lekarz odstąpił od łoża, a jeszcze przy nim zostanie się matka. Ul, walna i rolna od blasków słońca. Pszczółki jak gniazdki migają złote. Tam i na powrót lecą bez końca i ciągle znają swoją robotę. Tam na kwiateczki idzie osiada, zbierając słodycz z każdej jagody. Ta żółte klasy wosku kłada i inna wolna wyznacza miody.
plecy pszczoły. Kotek. Co godzinę kotek myje łapki, pyszczek, uszka, szyję. Dziatwa często zapomina, że się co dzień myć należy. A czyż nie wstyd by kocina, czy strząbiła w młodzieży? Grzeźna. Chodzi jak mały koło brzozy białej, chodzi koło drzewa i tak sobie śpiewa. Brzeźno, brzeźno, moje drzewo śliczne, w całym świecie słyną twoje zalety liczne. Przeróżny pożytek dajesz ludziom siebie, w kołysce swój witek dziecko się kolebie. Co jeszcze więcej z ciebie bywa, a to zaszeleszczą i tak się odzywa. Kto grzeczny chłopczyku, ten się mnie nie boi, a na złych w kąciku mózga ze mnie stoi. Motyl. Na wonnej łące z siatkami w ręku, chłopcy, dziewczynki zebrani razem, gonią motyle, co pełne wdzięku. Barwnymi nad nimi krążą wciąż koły. Ileż tu śmiechu, gwaru i ruchu, z jakim to wszystko robią zapało. Aha! Jaś krzyknął, mam cię, Luzu, już mi nie umkniesz, już cię złapało. Motyl nie umknie, ale to boli, że on ciebie zginie w niewoli. Złapana myszka, nie słuchałaś myszko mamy, pokryj ją, wyszłaś z jamy. Chciało ci się jeść słoninka, a masz teraz smutną minkę. Czemu byłaś nieostrożna? Teraz z jamy wyjść nie można. Dom rzuciłaś dla łakotek, a za karę zjecie kotek. Wanda Potomska, poetka, dziennikarka, autorka wielu książek dla dzieci, audycji radiowych i telewizyjnych, scenariuszy filmów krótkometrażowych i sztuk teatralnych, laureatka wielu konkursów literackich, pomysłodawczyni Orderu Uśmiechu, otrzymała nagrodę za IKS-u za twórczość dla dzieci, a w 2003 roku nagrodę prezydenta RP Sztuka Młodym. Jej książka Drzewo z czerwonym żaglem została wpisana na listę honorową IBBY. W roku 2003 otrzymała medal polskiej sekcji IBBY za całokształt twórczości. Pliszka. Każda pliszka swój ogonek chwali. Jestem dumna, że mi taki ogon dali. Taki długi, taki długi, taki długi, że zazdroszczą mi pożądy i popługi. Kto nie wierzy, ten nie wierzy, a ty wiesz. Wiesz centymetr i ogonek pliszki zmierz. Próżno biegam za tą pliszką z centymetrem i zadyszką. A jej w życiu nie pogoni, biega szybciej, no i koniec. Wiesz, pod tym polem odkurzacz. Dzień dobry, odkurzacz, panie, jeszcze nie jadłem. Śniadania, dać? Z głodu mi burczy w brzuchu, dajcie mi garść okruchu. Dajcie mi trochę kurzu, to będzie moje śniadanie. Czy chcesz przy stole usiąść? Dziękuję, zjadł na dywanie. Placek. Biegła baba placek. Miała ciężką pracę. Chociaż miała chłopa w domu, ani trochę jej nie pomógł. Narąbała dryf na opał, a on Coca-Cola żłobał. Rozpaliła ogień duży, on fajkę sobie burzył. Przytargała worek mąki, a on sobie zwijał bąki. Wbiłem mąkę jajek kopę, a on ziewa co z tym chłopem. Zaczyniła ciasto w dzieży, a on już w łóżku leży. Piekła ciasto 2 godziny, chłop nie wylazł spod pierzyny, a jak wylazł po matku, to od razu siadł na placu. Zniszczył babie całą pracę. To ci chłop, masz babo placę. Blady. Kupił dziadek jajko w sklepie i powrócił się na sklepie. Nasze koło szklanką z cukrem, kogo nie mogę sobie uczyć.
Nagle co to awantura? Dziura w jajku, jajku dziura, a w tej dziurze kurczą blade, żasną dziadek. Kurczą blade, kurczą blade i ze ściany porwą szpalę. Leci kurczą blade z tej fogi, zakurczą się dziadek srogi. Złapał dziadek kurczą blade, zrobił z ciebie majmunadę. Majmunada lepsza zjadka, powiedziała trzeźwa babka. Lepiej upiec kurczą blady w pieganiku, miała wiatry. Jak wsadzili je do pieca, to dopiero było heca. Bo uciekło z pieca dziurką i zostało tylko piórko. Piórko blade, które zjadł na obiad dziadek. Dziurki w serze. Wielka mnie ciekawość bierze, skąd się biorą dziurki w serze. Myślę o tym na spacerze, myślę kiedy w łóżku leżę. Przy obiedzie, przy deserze, skąd się biorą dziurki w serze. Przypuszczenia różne noże. Może ktoś je wyciął nożem. Może to są skutki duta. Może piła była tutaj. Nie? No to może jest maszyna. Co te dziurki jak tak wycina? Nie? Ser dziurawy jest jak sito. Może dziurki czymś wybito. Może strzelał ktoś z dwurówki i wystrzelał w serze dziurki. Może winić trzeba ptaki, że ten ser dziurawy, dziurawy taki. Może dzięcioł dziobem pukał. Może to jest wina kruka. Może wróble albo gile wydziobało dziurę w tyle. Nie? No to może jakieś zwierzę buszowało po tym serze. Może najeżone jeże urządziły to wieczerze. Może z zoo przyszedł tygrys, może jest te dziurki wygryzł. Także nie? Wymyśliłam przyczyn sporo, skąd się dziurki w serze biorą. I wciąż słyszę nie i nie. No więc proszę, kto z was wie? Niech zabiorą głos eksperci, kto te dziurki w serze wierci. Ja we wszystko wam uwierzę, nawet w krasnoludka w serze. Staszek. Był raz sobie taki Staszek, co ogromnie lubił kaszę. Więc na kaszę tego Staszka zaproszono do wujaszka, a na jaką? Na gryczaną. Staszek rzucił się na kaszę, lecz powstrzymał go wujaszek. Wybacz, Staszku, że się wtrącam sam, ale kasza zbyt gorąca, to niezdrowo jest dla brzucha. Wujek w kaszę ci podmucha. I jak dmuchnął ten wujaszek, zmuchnął z miski całą kaszę. Odtąd wszystkim mówił Staszek, nie daj się dmuchać w kaszę. Obwarzanek. Pewien piekarz w letni ranek wstał, by upiec obwarzanek. Spojrzał w worek i na rzepka. Nie mam mąki ani deka, nie mam mąki ani miarki. Pójdę po nią do młynarki. Nie minęła ni godzina, stanął piekarz u drzwi młyna i powiada do młynarki. Nie mam mąki ani miarki. Jeśli mąki nie dostanę, z czego zrobię obwarzanek? Zasmuciła się młynarka. Nie mam zboża ani ziarnka. Młynna mąkę zrobić może, gdy przyjedzie ze wsi zboże. No i piekarz wraz z młynarką do rolnika poszli szparko. Tam dospali zboża górę, ładowali je na furę. Nie minęło czasu wiele, już młynarka mąkę miele. Już jest piekarz z mąką w mieście, obwarzanek upiekł wreszcie. A że zgłodniał w ciągu ranka, wyjadł dziurkę z obwarzanka. Był sobie kiedyś chłopiec Sylwek, co nie wymawiał R w ogóle. Gdy się pytano tego Julka, kto znosi jajka, mówił Kulka. Gdy chciał mieć zeszyt, prosił matkę. Mamusiu, kup mi zeszyt w klatkę. Kiedyś zapytał się sąsiada, z ilu miesięcy rok się składa. A innym razem znów, przy święce. Poszedł do cioci na przyjęcie, a potem wszystkim dawał słowo, że zupę jedli tam lakowo. Wreszcie rzekli wszyscy w domu, Julkowi trzeba prędko pomóc. Będziemy starego poprawiać, bo zamiast L ma L wymawiać. I odtąd duzi oraz mali, co słowo to go poprawiali. Z tego wszystkiego biedny Julek teraz nie mówi L w ogóle. Przez wczoraj rzekł do swego dziadka, że widział zoo ramy w kratkach.
magika, sztuka magika, magik z cylindra wyjął królika. A królik także, proszę Państwa, czarny cylinder miał na głowie, no i pokazał taką sztukę, że osłupieli wszyscy widzowie. Sztuka królika, królik z cylindra wyjął magika. Było sobie takie prosie, które miało muchy w nosie i kręciło tym nohalem bez ustanku ciągle stary. Zaczynało już od świtu, że jedzenie jest do kitu, że smakuje jak pomyje, że koryta nic nie myje. Co za prosie, skąd te wszystkie muchy w nosie? Na co spojrzy, kręci ryjem, że koryta nic nie myje, że ma dosyć tego bytu, że o porządek nie dba nikt tu, że od roku nikt tu jeszcze nie posprzątał tych pomieszczeń. Twój dom jest w każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościnny i Wisła, i Mazowsze, i w czerwieni, i jest w czerwieni maków, i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków, i w każdej naszej myśli, w mazurku szopeńskim i w czarnym węglu Śląska i tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska. Dzieci pana astronoma. Przy ulicy Astronomów, w jednym z bardzo wielu domów, mieszkał sobie razem z żoną roztargniony pan astronom. W domu nie widziało go się, bo wciąż błądził po kosmosie, przez ogromne teleskopy, które zresztą miał na kopie. Przez soczewki i lunety padał gwiazdy i planety. Dzieci budują pomnik. Przy ulicy Astronomów mieszka bardzo dużo domów, lecz brakuje tu pomnika Mikołaja Kopernika, powiedział pan astronom, gdy szedł na spacer z żoną. Spojrzała na świat para, nie ma, lecz będzie zaraz. Pomnik Kopernika, bo Kopernik wariuje pomnika. Pewien myśli gruz, myśli iszek, taki rozkaz dał na myszek. Rozkazuje wszystkim myszom, które mówią oraz piszą. Słowo kot jest zakazane i ma być nieużywane. Kto kot powie lub napisze, ten precz pójdzie z myśli kiszy. Od tej pory w państwie myszy tych trzech liter się nie słyszy. Nikt nie pisze już kotara, lecz szczurara lub myszara. Wszyscy mówią na kotety, raz szczurety, raz myślety. Nie wierzycie? Posłuchajcie dzisiaj mowy myśli. Kundel. Do Warszawy, do rodziny przybył kundel w odwiedziny. Chciał zobaczyć się na chwilkę ze swym starym wujkiem Wilkiem, lecz przez drzwi mu warknął wujek, że dziś gości nie przyjmie. Chciał się widzieć z dziadkiem Dogiem, 3 godziny stał pod progiem. Chciał wizytę złożyć hartom, lecz bramy nie otwarto. Chciał pogadać z krewnym szpicem, szpic go wygnał za ulicę. Każdy jakiś miał wykręty stryj, jak jamnik był zajęty. Babka Seter miała gości, wuj mops poszedł grać gdzieś w kości. Kunal się na nogach dłoniał od mieszkania do mieszkania. Pod murami, hukiem, bokiem włókł się jedny krok za krokiem i powtarzał z płaczem żebnym, a źle być ubogim krewnym. Zamiary Staś. Nieraz sobie myślę o tym, czym ja będę, jak urosnę, czy kuć będę w kuźni młotem, czy obrabić piąsos, czy też może własne urzędy. Przyjdzie orać sochą krzywą, czy na tracach fisem będę, wisą spławiał złote z niego, czy też czy może w księgach się zagrzebie, aż po uszy, aż do grody, i jak pszczoła zgubi się, słodkim braciom ciągnąc miody. Oto jedno, proszę Boga, niech mnie dasz szczęście. Bądź pójdzie moja droga, żebym nie był złym próżniakiem. Dzień dobry, odkurzę cię kładzie. Jeszcze nie jadłem śniadania. Z głodu mi burczy w brzuchu, dajcie mi garść okruchów. Dajcie mi trochę kurzu, to będzie moje śniadanie. Czy chcesz przy stole usiąść? Dziękuję, zim na dywanie. Król Jamników. Masło się król Jamników.
tak okropnie? Czemu u innych królów mówi się wasza wysokość? Aż w końcu tupnął do góry i kazał swoim sługom, żeby do niego odtąd mówili wasza długość. Muchy w nosie. Było sobie takie prosie, które miało muchy w nosie i kręciło tym nohalem bez ustanku ciągle stale. Zaczynało już od świtu, że jedzenie jest do kitu, że smakuje jak pomyje, że koryta nikt nie myje. Co za prosie, co za prosie, skąd to wszystkie muchy w nosie, na co spojrzy, kręci ryjem, że koryta nikt nie myje, że ma trzy w wyniku, że o czystek nie dba nikt tu, że od roku nikt tu jeszcze, nie ma szczątek tych pomieszczeń. Kogut to jest taki budzik, który rano budzi ludzi. Jakich budzisz, kogociku? Piej głośno kukurydzę. Zapraszamy do wysłuchania wierszy Juliana Tuwima, przygotowaną przez klasę drugą A. Julian Tuwim, co znajdzie wy? Spadł kiedyś w lipcu śnieżek niebieski. Szczekały ptaszki, ćwierkały pieski. Fruwały krówki nad modrą łąką. Śpiewało z nieba zielone słonko. Wiły na w kwiatach gniazdka motylki, trwało to wszystko może dwie chwilki. A zobaczyłem ten świat uroczy, gdy miałem właśnie przymknięte oczy. Gdy mnie otworzył, wszystko się skryło i znów na świecie jak przedtem było. Wszystko się pięknie dzieje i toczy, lecz odtąd często przymykam oczy. Raz, dwa, trzy. Raz, pierwsza rzecz to wstać rano. Dwa, kto o krzepkie zdrowie dba, ten się długo myje co dzień. Mydłem, szczotką w zimnej wodzie. Plus kaparska rży, trzy. Trzy, ręcznikiem suchym ciało, żeby aż poczerwieniało. Spraw mu, bracie, mocne wciry, aż we krwi poczujesz skry. Raz, dwa, trzy, cztery. Gdy chcesz czerstwej nabrać cery, żywym, bystrym być jak rtęć. Wiedz, że sprawią to spacery, a codziennie rano pięć. Musisz się gimnastykować, ciało w ruch rytmiczny wprowadź. Ćwicz je prężnie i miarowo, bo to pięknie, bo to zdrowo. A dopiero potem sześć jest. Murzynego Bambu w Afryce mieszka, ma czarną skórę, to nasz koleżka. Uczy się pilnie przez całe ranki, ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki. A gdy do domu ze szkoły wraca, psoci figluje to jego praca. Was mama krzyczy, Bambo obudzie, a Bambo nadyma czarną buzię. Mama powiada, napij się mleka, a Bambo mamie na drzewa ucieka. Mama powiada, chodzi do kąpieli, a Bambo boi, że się wybieli. Lecz mama kocha swojego synka, bo dobry chłopiec z tego murzynka. Szkoda, że Bambo fajny, wesoły, że razem z nami nie chodzi do szkoły. Dyzio marzyciel położył się dyzio na łące, przygląda się niebu błękitnemu i marzy. Jaka szkoda, że te obłoczki płynące nie są z waniliowego kremu, a te złociste pierzaste, że to nie stosy ciastek. I jaka szkoda, że całe niebo nie jest z tortu czekoladowego. Jaki piękny byłby wtedy świat. Leżałbym sobie jak leżą, na tej murawie świeżej, wyciągnąłbym tylko rękę i jadł, jadł i jadł. Julian Tuwim, idzie grześ przez wieś. Idzie grześ przez wieś, worek piasku niesie, a przez dziurkę piasek ciurkiem sypie się za grzesiem. Piasku mniej, nosi dłużej, cieszy się był ptasek. Do domu wrócił, worek wrócił, ale gdzie ten piasek? Wraca grześ przez wieś, zbiera piasku ziarn,
na pomalów po trupuśku uzbierała się miarka. Rzeczka. Płynie wije się rzeczka, jak błyszcząca wstążeczka. Tu się srebrzy, tam ginie, a tu znowu wypłynie. Woda w rzeczce przejrzysta, zimna, bystra i czysta. Biegnąc mruczy i szumi, ale kto ją zrozumie? Tylko kamień i ryba znają mowę tę chyba. Ale ona, jak wiecie, znane milczki na świecie. Wszyscy dla wszystkich. Mularz domy buduje, krawiec szyje ubranie, ale gdzieżby co użył, gdyby nie miał mieszkania? A i mularz przecież by na robotę nie ruszył, gdyby mu krawiec spodni i fartucha nie uszył. Piekarz musi mieć buty, więc do szewca iść trzeba. A gdyby nie piekarz, to by szewc nie miał chleba. Tak dla wspólnej korzyści, dla dobra wspólnego, wszyscy muszą pracować, mój maleńki kolego. Julian Tuwim, rzepka. Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka jedna i krzepka. Skrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek w nieboże. Ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcię. Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek babcię zniemogą. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj! Przydałby się ktoś na przyczepkę. Przyleciał wnuczek, babci się złapał. Poci się stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj! Przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek szczeniaczka mruczka. Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj! Przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek. Pomóż nam, kiciu. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj! Przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc woła kicia kurkę z podwórka. Wnet przyleciała usłużna kurka. Kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj! Przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną, ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska śnieżyną wąską. Krzyknęła kurka, chodź no tu gąsko. Gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj! Przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bodzian długonos, frunże tu boćku, do nas na pomoc. Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj! Przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą żabka zielona, złapała boczka, żabka to gratka. Żabka za boczka, boczek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, a na przyczepkę kapka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała chrapkę. Tak się zawzięli, tak się nadeli, że nagle rzepkę trap wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicie, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boczka, boczek na żabkę, żabka na kawkę i na ostatku kawka na trawkę.
osa, osa. Do miasteczka osa wpadła i na środku rynku siadła. Przywitały ją oklaski, jaka ładna, w żółte paski. W talii cienka jest jak osa, lecz niestety całkiem bosa. Tu są buty na straganie, zaraz coś znajdziemy dla niej. Jakieś piękne pantofelki, idealne dla modelki. Może białe lub niebieskie, ale osa takich nie. Może w kratkę, może w kropki, są w sam raz na osie stopki. Ale osa głową kręci i na żadne nie ma chęci. Nagle słychać osie wrzaski. Ja chcę mieć buciki w paski. Jak mi takich nie przyniosą, będę dalej latać boso. Dorota Gellner, szły raz myszy. Szły raz myszy na wycieczkę. Szaroburym szły sznureczkiem. Nagle pierwsza zapiszczała. Ja bym skwerek zwiedzić chciała. Ja bym chciała zwiedzić skwerek, bo na skwerku leży serek. Paczkę w serek wbiła ząb. Nikt już jej nie ruszy stąd. Druga mysz zmęczona sapie. Muszę sprawdzić coś na mapie. Ale co to? W mapie dziury. Ktoś mi z mapy wygryzł góry. Dwie doliny oraz rzeczkę. Więc jak mam iść na wycieczkę? Też zostanę na tym superku. Mój ząb też się zmieścił w serku. W końcu wszystkie tu zostały, chociaż plany inne miały. Z apetytem zjadły serek, resztki mapy na deserek i pisnęły. Fajnie było, blisko, ładnie, bardzo miło. Tanio było też szalenie, no i świetne wyżywienie. Dorota Gellner, kubełek. Dzisiaj jestem w złym humorze, obraziłam się na morze. Z obrażoną chodzę miną, bo mi gdzieś kubełek zginął. Pewnie morze go zabrało, do kubełka wodę wlało. Nawrzucało wodorostów i porwało go po prostu. O przepraszam, nakłamałam, sama w piasku go schowałam. Dorota Gellner, czekoladki dla sąsiadki. Przyszedł dziadek do sąsiadki. Przyniósł pyszne czekoladki. Pudel w dziki zachwyt wpadł. Czekoladkę to bym zjadł. Miał knopa, ja ci pomogę. Strącę pudło na podłogę. Już tarmoszą pudło w kwiatki. Pudle pachną czekoladki. No nareszcie szczekam jest. Zobacz ile tu ich jest. Jaka pyszna czekoladka. Pierwszą więc za zdrowie dziadka. Nagle słychać krzyk sąsiadki. Gdzie są moje czekoladki? Kto je zabrał? Kto je zjadł? Kto na taki pomysł wpadł? Wokół pudła pudel chodzi. Warczy. Co ją to obchodzi? Pytania mina z... zanudza, przecież ona się obchudza. Dorota Gellner, bajeczka. Narysuje zamek sama, zaraz się otworzy brama. I po schodkach złotych biegnę, może w zamku króla spotkam. Z wielkim wózkiem pełnym lalek przez balową idę w salę. Tańczą damy i rycerze, to do tańca mnie wybierze. Nikt nie wybrał, tańczę sam. Może jestem źle ubrany. Nagle spojrzał smok spod oka. Mamo, ja się boję smoka. Więc uciekam przez różganki, mijam okna, drzwi i klątki. Tu otwarte, tam zamknięte, a smok łapie mi zamknięte. Aż na skakanki ze mną skacze, on się śmieje, a ja płaczę. Wtem z pomocą biegnie. Prędko do tej wieży właś. Razem z wózkiem i z lalkami ukryj się za tymi drzwiami. Ale smok nie rezygnuje.
gryzie kłódkę, ogniem pluje. Nie rób smoku tyle wrzasku, jesteś tylko na obrazku. Zamek też i złota brama, rysowałem wszystko sam.